Hermanito, hermanito, tú para mí no eres rival. Con solo que me mires mal, le voy a dar queja a mi mamá. Si te estoy hablando y me gritas, ¡cállate! Le voy a decir a mi mamá que me pullaste un ojo, me pegaste en la boca y me ahorcaste. Que me morí después de 2 horas reviví porque casi me mataste. Así le voy a decir. Y ya para terminar, hermano mayor, te quiero recordar que yo soy el menor y de mí nunca vas a descansar.